Sub Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji Amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Choyamba tipepese kunena kuti anthu ambiri amafunsa kuti Comrade Ntanyiwa ali kuti. Kungoti zinativutirako pang'ono, komabe tangozikakamiza. Dzino linavuta mpaka tinapita ku Malewezi Hospital kumene tinakachosesa, komano kaululuko chifukwa chonoti kachoka, tati ayi, Amalawi, kodi mungogonagona? Kwachitikatu nkhani. Tikumva kuti kuNdirandeku kwaphedwa munthu. Tikumva kuti iMCP akufuna kuipinda nkhani, ndefe tabwera kuti tinene. Muli bwanji anyamata kuNdirande? Anyamata kuNdirande, muliko bwanji? Amwata, amwata, muli bwa? Agere, muli bwanji? Nanga asisito, muli bwanji? Si mtima wakuyerani, si mtima wakuyerani. There is no secret under the sun. There is no secret under the sun. Si mtima wakuyerani. Munthu kungofunsa nkhani ya ngongole ya NEEF mpaka kukamuchosera moyo, ndi nkumanama kuti a DPP ndi amene amupha. Muli bwanji a Richard Chimwendo Banda? Muli bwanji akonkoyo? Magemu mukusewerawa, siku linatu muzaseweredwa ndinu. Chigawo chakumadzulo, Amalawi, pa Limpopo FM, ndafuna ndikudziwitseni kunena kuti Lachisanu lomweli lapitali, Lachisanu lomweli lapitali, mudziko mwathu mwabwera ma Israeli 7 amene akukhalira ku Presidential Villa ku City Center ku Lilongwe. Ndipo ndafuna ndikudziwitseni Amalawi nonse kunena kuti ma Israeli amenewa kumene akukhalira tikuti ndi ku Presidential Villa ku City Center. Ndipo usiku wina uliwonse kumeneku kukumapita a NRB, a NRB, National Registration Bureau, amene akupanga zakalembera wachisankho, akumapita ndikumakakumana ndi ma Israeli 7 wa. Komanso order from above, akumayenda mwa mincha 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 ndi akuluakulu a chipani cha MCP, ndikumapita kumeneko ndikumapanga ma meetings awo ndi Amalawi. Ndati ndikuwuzeni kunena kuti Lachisanu lapitali kwabwera ma Israeli 7 amene abwera kuzapanga dongosolo lofuna kubera chisankho, ndi akukumana ndi aja a NRB usiku wina aliwonse. Angakhale mtsogoleri wa dziko akumakhala nawo kuzokambirana zimenezi. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikadali pomwepa pa nkhani ya chisankhoyi, Amalawi, ndizomvetsa chisoni kunena kuti boma labisa dala, boma. Labisa mwadaladala mafuta chifukwa chonena kuti akudziwa kunena kuti anthu ochuluka a chigawo chakummwera akonzeka kukalembesa kalembera ameneyi. Ndizomvetsa chisoni, apanga dala kusowesa mafuta a galimoto ndi cholinga choti m'madera ambiri akummwera ndi kumpoto anthu asalembese ochuluka. Izi ndi zina zimene zili njira zofuna kuti ku chigawo chakummwera anthu asalembese ochuluka. Choncho Amalawi, ine nkuganiza kwanga naona ngati kuti zimenezi zikanayima mpakana pakhale zokambirana zimene a otsutsa boma komanso aboma agwirizane. Kuli bwino tibayimika kaye apo b mwinanso a president amene alipoyi abayima kaye, tipeze president wongogwirizirira kuti chisankho chimenechi chichitike. Iwowo azapikisana nawo, sitikukana, koma zimene zikuchitika sizabwino chifukwa mafuta asowesa dala ndi cholinga chonena kuti madera ambiri chigawo chakummwera anthu asakwanise kulembesa. Ndipo ngati mukhoza kuona, boma likudziwa kunena kuti mudziko akuti mafuta asowa, ndiye ndikumakhazikisa ma date amene kulibe mafuta, amene mdziko kulibe mafuta, ndikuyikisa ma date onena kuti anthu azikalembesa kalembera. Kodi ma genset iwo azifuna mafuta? Ndiye mmadera mmene mulibe mafuta, mafuta azikafikako bwanji? Mungakhulupirire Amalawi, mpaka kuzafika tsiku la lero mmadera ambiri anthu sanalembese olo ndi munthu mmodzi chifukwa chonena kuti kumadera kulibe mafuta. Kutinso ma genset akafike kumene koko, akafika, koma mu genset mo akayikamo chani? Iyi ndi njira imene ayikonza iMCP onena kuti chigawo china chakalembera chimene chichitike mu chigawo chapakati, agwirizana kuti azatuluse mafuta ochuluka ndipo pena paliponse pazakhale mafuta, ndi cholinga chonoti anthu a chigawo chapakati ambiri akalembese chisankho. Paja Malawi, musayiwale, ananenatu paja kuti mu dziko la Malawi muli Achewa 14 miliyoni. Ndiye cholinga chawo akufuna kukwanirisa figure ya 14 miliyoni ya Achewa ija, oti chigawo chapakati anthu akhala akulembesa ochuluka kwambiri. Ndikufune ndikuchenjezeni inu amene mungomva kuti uku kuli ngongole za NEEF, kumathamanga ndi ma ID anu, mukubesa voti yanu. Bwanji mungolimba mtima? Uyu wativulaza kale, uyu watipha kale. Tingolimba mtima kunena kuti kuli bwino tikayigwiritse ntchito khadi yathuyo pokaponya mavoti. Choncho Amalawi, ndikufuna ndikutsimikizireni, kusowa kwa mafutaku ndi zinthu zonena kuti achita kuzipanga mwadala ndi cholinga chonoti anthu a chigawo cha kummwera komanso kumpoto asalembese ambiri, chifukwa chonoti akudziwa kunena kuti anthu akumpoto ndi okwiya ndi ulamuliro umenewu, komanso anthu akummwera ndi okwiya ndi ulamuliro umenewu. Tikuti ngati aziwa kunena kuti petulo wasowa, bwanji osatenga ma genset ogwiritsa ntchito dizilo kuti anthu alembese ochuluka? Ndiye mukhoza kuona kunena kuti imeneyi ndi strategy ya Malawi Congress Party kuti apange. Ndi pamene mungadziwe kunena kuti Chakwera ndi mafia. Dzulo ndimanena kunena kuti a UTM pakufunika kuti musamale kwambiri. A Michael Usi panopa ali chikwanekwane sopano kuti akatenge injunction. Yonena kuti chisankho, kapena tinene kuti convention ya UTM isachitike pa 17. Ndikufuna kubwereza, a Michael Usi akhoma msomali womaliza, akonzeka kukatenga injunction kunena kuti convention ya UTM isachitike pa 17. Uthenga wanga ndikufuna upite kwa nonse amene munatengeredwa ma ID anu, munalephera kugula fetereza, wina anangoatolera ndikukakhazika mnyumba mwake. Tonse amene tinatengeredwa ma ID athu ku Luchenza, amene tinatengeredwa ma ID athu ndi abambo Eneka, Loweluka likubwerali, aliyense tikapezane ku nyumba kwa Eneka. Tikufuna akatipase ma ID. Apolisi mukhoza kubwera. Chimene tikufuna ife ndi ma ID athu amene aeneka anatenga. Lero tikulephera kuti tikanatha kukasegula ma akaunti, tikulephera kuti tipange zinthu zina zimene zikufunika kupyolera kuma ID amene anatenga aeneka. Ndi anthu nonse akwa Chikhwaza, anthu nonse khanda ku kwachonde, anthu nonse akwamwarama, anthu nonse akumakande tanofu, anthu nonse akulomola, anthu nonse akusmallholder, tonse kumene khanda kwa Mkando, amene akudziwa zonena kuti ID yake anakapasa aeneka, tonse tikakumane. Bambo Eneka akangotulusa ma ID mnyumba atipase. Ngati anaotcha, akatiuzanso kuti naotcha, nataya. Apolisi mungobwera kumeneko mutithandizire. Tikufuna ma ID athu amene abambo Eneka anatolera. This is serious. Loweluka, amene akuziwa kunena kuti, musapange mantha, amene akuziwa kuti ineyo ID yanga aeneka kuluchenza anayitenga ndipo feterezanso sanatigulise, Loweluka tikapezane ku nyumba kwa Eneka. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Amalawi ambiri akufunsa kuti kodi nkhani yakundirande ikuti bwanji? Ife timayendera paere paere pa Limpopo, sitimafuna kuabisa anthu. Olo president wa dziko la Malawi ananena kuti nyasi saphimba, nde ifeyo timayendera nyasi saphimba. A president, Limpopo imayendera nyasi saphimba. Kutoku mukaiona Limpopo FM, muzingoti nyasi saphimba FM, chifukwa ife timayendera paere paere. Amalawi, pali nkhani imene yachitika ku Ndirande, imene iMCP, imene a Chimwendo Banda akuchichirika nayo, akufuna kuanamizira a DPP. Cholinga chawo akufuna kuwaopseza a DPP kuti asakhalenso ndi mphamvu, chifukwa tu mukutha kuona a DPP pamene apita pakumaoneka ngati kuti pabwera njuchi. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti malemu amene wamwalira ku Ndirande aphana okhaokha a MCP. Chimene amphera mnyamata ameneyi, anapita nkumakauza achina Chimwendo Banda, achina Kumkuyu, kunena kuti. Kodi chifukwa chani achinyamata mukungotigwirisa ntchito, simukufuna kutipasa ngongole za NEEF? Komatu kukanakhala ku Lilongwe, ndiye ndibwezi mutatenga ngongole ndikuapasa. Kukanakhala ku Dowa, mukanatenga ngongole ndikuapasa. Chasisazaye mnyamata amene wamwalirayi amayankhula chilungamo, ndepacha awa akudana ndi chilungamo. Wonena chilungamo chimene amadziwa ndi kumusowesa. Ndipo anthu amenewa anagwirizana ndi asisito, asisito Gere Mwata ndi amene akonza mnyamata ameneyi. Apapa ndi ithyoke ithyoke. MCP amupha mnyamata wawo yemwe chifukwa chonena kuti amafunsa kunena kuti bwanji simukutipasa ngongole. Ndiye ine ndauza anyamata onse a Blantyre kuti asazapangenso za inu MCP. Chimene tiwafera munthu nchimenecho, ndi chifukwa chonoti munthu akamuphere munthu akulonjerera ngongole, akulonjerera zimene analonjezedwa. Lero nkupangira upo ndi kukamupha. Kodi mdziko la Malawi tikhalira yophana yomweyi? Komatu tsiku lina tizaphedwe ndife, anthu azatitopera. Ndiye ndikuti waphedwa ku Ndirandeyo, musathawe. Amwata, mumpitire pakhomo pake Mwatayo, Gereyo. Mwagwira anyamata amenewo, aulula, aulula. There is no secret under the sun. Mwachoka kuchikangawa, mwapha anthu, lero mwamba kuwaphaso anthu osalakwa, nde nkumati mukufuna muwine chisankho 2025. Mufuna mwamalize mwa Malawi kapena cholinga chanu ndi chani? Nkhani ina yomvetsa chisoni, ku Luchenza paja tinakuwuzani ku polisi kuti kunali meeting. Meeting imeneyi itatha, kwapezeka zonena kuti usiku kuchokera 9 o'clock usiku, 9 o'clock mpaka 3 o'clock mbanda kucha, kunali operation. Lodge ina iliyonse, rest house ina iliyonse, apolisi kukazusa azimayi amene amagwira ntchito m'ma rest house, azimayi amene amapanga malonda ogulisa thupi lawo, kumazusa ali mbulanda, ali chibadwide, kumawuza kuti mwagona ndi Comrade Ntanyiwa. Inu mukumona Comrade Ntanyiwa kuchipa. Chomvetsa chisoni, mpaka wa polisi wina kukagwira kumalo obisika kwa mzimayi. Zomvetsa chisoni. Nkhani akuti kumsaka Comrade Ntanyiwa. Nkhani zomvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika ku Luchenza usiku wa zulo. Inu amene mukuchokera ku Luchenza, tayimbirani telefoni anthu ku Luchenza, akuwuzani kuti ee, ndizoona, ndipo sitinagone, timazusidwa tili maliseche, ndipo tagwiridwa maliseche ndi apolisi amene anabwera, ena aku Blantyre, ena akuzomba. Nkhani yake tikumfuna Ntanyiwa. Malinga ndi meeting imene inali pa Luchenza Police Station, itatha meeting iyo, Mbulajo. Ambulajo anapita kukapeza ajasi, komanso anapita kukamupeza mwini wake wa loji ija timaitcha 77, kukanena kuti ndikusumirani inu ndi amene mukumatenga ma information kumuuza Comrade Mtanyiwa. Ambulajo 77 ndi wa business, musamsokonezere business yake. Ife timagona kumeneko ndikumalipira ndalama, iyeyo sakutiziwa. Ajasi ife sitikuwaziwa, koma inuyo mukuti mufuna mukasumire. Kodi akulephera kusumiridwa anthu aku State House amene amatipasa ma information, amene amampasa wa Bakili Muluzi ma information? Aboma akulephera kuwasumira amenewo, inu mukukasumira amenewa. Ndiye kuti ma information aku State House aja amatipasa ndi ajasiwa? Ma information amene amachoka ku State House, amachoka ku MEC, amatipasa ndi a 77. Ambulajo, ngati mwatopako kuluchezako, pemphani transfer, muchokepo mwaulemu, chifukwa mukalimbana ndi anthu mutha. Ndikufuna ndibwereze, mukalimbana ndi anthu mutha. Ngati inuyo muli dolo, Ambulajo, ngati muli dolo, munyamuke, chifukwa kuluchenza kwachitikanso zonyasa. Sikunabwera okuba kumeneko, agumula khoma, agumula khoma, aba china chilichonse. Nde inu Ambulajo, nanga si inu mukufuna kusonyeza kuti ntchito mukhoza kuyigwira bwinobwino? Nde ndikufuna ndikutumeni, ndikufuna ndikutumeni mupite mukagwire anthu kwa Chintuwa, kwa Nambala, mukagwire anthu kumenekoko amene abola khoma kumeneko, zigawenga zovuta zija. Mupite kumeneko, mupite mukagwire Asumaili, mupite mukagwire Abandula, mupite mukagwire Amugowa, mupite mukagwire Anantapa, mupite kwa Thuwera kumenekoko, mukagwire anyamata amene amavuta, amene amasowetsa mtendere kuluchenzako. Koma sizolimbana ndi Comrade Mtanyiwa. Mukalimbana ndi Comrade Mtanyiwa, analipotu azanu ena. Tikamsake, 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 analipo anzanu ena. Kukhala wa polisi chisakhale chiopsezo. Maliro anu sazabwerapo amene akukutumaniwo. Taziona ku Kasungu, maliro anu sazabwera akukutumaniwo. Mayi akunyumba kwa Ambulajo, khalani nawo pasi amunanuwo. Tikudziwa ndi ntchito, ndi mmene mmapezera tiyi wa mkaka, koma aonjeza, aonjeza. Pachichewa pali mawu onena kuti mbuzi ikakondwa amalonda ali pafupi. Ambulajo, mukalimbana ndi Mtanyiwa mutanyulidwa. Ndikuti mukagwira anomanda. Mukagwire anomanda. Tisaiwale kunena kuti Loweruka tonse kwayeneka tikatenge ma ID athu. Amalawi, kumbukirani kunena kuti kusowa kwa mafutako nkwadala-dala. Ndiye tamva uthenga watipeza kunena kuti Mai Navicha, Mai Norman Chisale, a Lloyd Muhara, a Ben Phiri, a George Chaponda, a Gift Dula, a Duncan Mwapasa, a Dr Collins Magalasi, a Dr Daliso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ayitanidwa kuti akakumane ndi Jezebel ku Area 30. Imeneyi ndi njira imodzi yofuna kuopseza a opposition kuti asamalankhule nkhani za kusowa kwa mafuta, kukwera kwa zinthu komanso imfa ya Saulos Chilima pakafukufuku. Komatu tikuti commission of inquiry ndiye kuchitika, ma demonstration achitikanso. Ndikatero, Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, tikumanenso mawa lino. Ndikufunireni zabwino zonse. Mwamba chala mwamba. DPP woye! Ndikatero, Malawi, ndikufuneni zabwino zonse pa Limpopo FM. Landirani moni a Vincent Silence, landirani moni a Kamlepo Kaluwa, landirani moni nonse amene mmakonda Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Neba zamukutira, neba wayamakulira. Club Junta, building better Africa.